Pini dak Karbi Lo Charli Asong Central Executive Committee asai hem along pini ladak Karbi Lo Charli Asong pen nanglitum aphan mei nangkepha mate labangso press meet nangkepha along nangchetongdun, pini ladak nangchetongdun akorte kedo-an dak ahin ahin pen kevang akorte, media akorte kedo-an aphan same aphrangsi Karbi Lo Charli Asong akachesong akardom nanglitum aphan same pajirlo. Lasi pini nelitum ladak nanglitum aphan nangkehang nangkok alamthe abang ke lalo, nelitum dak Central Committee pensi nelitum aphan instruction nangpi ateng pensi nelitum abang ke pini nanglitum aphan labangso press meet nangtum aphan nanghanglo. Nanglitum aphan pini labangso press meet nangkehang nangkok abang ke lalo, non malom APHLC lapen Karbi Lo Charli Asong atum angbong hin hin pen lam jume juno kachepangjar, hin hin pen lam kacharbok, labangso aphuthak penang an kachelangno dunno dak alamthe mate karjunno dak alamthe same penang an nangkeklang dolo. Lasi halabangso nangkeklang nangkok kopi athema, halabangso aphuthak chethan chimum nang pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong KSA Inglongpho pen pini nanglitum aphan mei nangphapon iklo. Labangso amei mate labangso press meet pen Karbi Anglong arat aphan nelitum kepachini kangtung alamthe abang ke lalo, 9 October aningve mate arni kangsam alam ki mate alamthe aphuthaksi pini ilitum Karbi Anglong along lapuson jume juno kali kalang alamthe nangkeklang. Lasi halaso alamthe aphuthak chethan kangtung mate nelitum KSA Inglongpho pen nanglitum aphan kepachini kangtung abang ke lalo. Anuttin sitame social media along ketheklonglo. Anuttin sitame nanglitum Facebook, WhatsApp pen danglok penang an nanglitum karjulong ta nanglitum dolo. Lasi halabangso alamthe abang ke lapulo. Ilitum kopi apotsi lamthe chepangjar nangkok ma, halabangso alamlo. Lasi halaso alamthe abang nelitum KSA Inglongpho pen nelitum kachinidam ateng mate nelitum kelangdam ateng pulotangte alamthe nangkeklang-i abang ke Sainik School alamthe pensi lapuson alamthe nangkeklang-i. Labangso Sainik School along kedamtang 23 September 2023 nelitum aphan Karbi Lo Charli Asong Inglongpho aphan sitame Farming Society haladak Inghan Phule mate Langlokso ahavar pen sitame nelitum aphan labangso Sainik School kevanji aphuthak along KSA pen mate Lo Charli Asong pen sitame haladak nanglangdun tha, nang-ingsaidun tha, nelitum rat atum pen, Farming Society atum pen hadak tame soluk sodak alamthe dokok. Halaso alamthe along Karbi Lo Charli Asong pen sitame vang pen nelitum aphan nang-ingsaidun tha, nanglangdun chari tha pu pen nelitum aphan nangchophalo. Lasi halaso nelitum Karbi Lo Charli Asong Inglongpho amaiphu Sar Mirjeng Kro lapen ari sangho lapen kadokave nelitum dunlo. Halabangso arni rat lapen haladak rong amekar pen danglok haladak rong asar atum pen haladak penang an alamthe chethan chimum longlo. Halabangso amei along kachethan ta lalo, je KSA Inglongpho pen ke labangso Sainik School kachedondundet pu ta kali, ba haladak arat atum aphan, keduk kelak arat aphan kithi damjok pule kedam ta kali. Haladak kedam abang ke lalo, haladak kechethekdam long abang ke lalo, je haladak Inghan Phule arong along haladak Farming Society do, halabangso Farming Society along 3000 bighas along haladak do. Lasi halaso alongle along rat atum sitame haladak kheti kachoklemdun do. Lasi halaso kheti kachoklemdun along non abang ke kisuman political party atum haladak kedam pen alanglitum kachini pame lone, kachini pameme lone pu thekthe. Sitame haladak kedam pen lam nangkepaklang abang ke lalo, rong asor alongle thilapsi haladak Sainik School kebiji pu abangsi rat aphan kethan. Bonsitame Karbi Lo Charli Asong pen haladak kedam ahut kethekdam long abangke rong asor lo lo thijok pensi Sainik School kebi bom dam bor-idetji pu ke nelitum abang thekdam longle. Lapen Kursing Timung kedamtang 9 October arni alangli press meet phalo. Halaso press meet kepha along ningjelo, KSA Lumding Road aphan tame boycott nangji, KSA Inglongpho aphan sitame condemn lo, pinrem lo pusi alangli kipu. Alangli kaningje, alangli kepinrem abangke lalo, je keduk kelak alongle kithi mate Sainik School aphan kachedondun mate Sainik School aphan labangso rat alongle kejordet pusi alangli kaningje pusi kapinrem pu. Tangte neli Kursing Timung aphan pini Karbi Lo Charli Asong Central Committee ahin pen alangliphan karju kangtung. KSA Inglongpho aphan nangli kapinrem, keduk kelak alongle kithi pu Kursing Timung nangli nelitum aphan proof van thek nangji. KSA Inglongpho atumsi Sainik School kachedondun, Sainik School hadak keduk kelak alongle kachothidam, Mirjeng Kro kedamsi kaningjedam pu nelitum amei phu aphan kipu, Kursing Timung nangli proof paklang thek nangji. Nelitum konatsi nelitum keduk kelak alongle nelitum kithilo. Non an tame nangtum theklong tahai, ba theklongledet tahai. KSA Inglongpho pen ke Sainik School alam aphuthak apot abangke nelitum first phase visit padodamlo, halaso visit padodamdet pen nelitum chedondun puta nelitum pupe, lapen chedondunde puta nelitum pupe. Nelitum labangso Sainik School chedondunji, chedondunde. Nelitum hala akeme akhei nelitum lang-et, ingsaidun-et apotsi nelitum decision pidunji. Labangso Sainik School kevan pen, Central School kevan pen nelitum aphan ale doma avema tame nelitum lang-et, ingsir-et apotsi nelitum ta decision pidunji. Chedondunlo ba chedondunde tame nelitum la-an decision pidunji. Lapen labangso alongle along mate huladak inghan phule along amei along nelitum amei phu sitame lamthe kejai abangke neli kedodunveklo apotsi halaso amei along sitame labangso Sainik School ke ba labangso Sainik School kevan pen jongsi inghan phule arat atum alongle thijok pensi nangkebiji pulo tangte KSA Inglongpho pen ke nang-arjapdun kluk nangchesongdunji, labangso Sainik School ladak rat alongle along ke nangbilongle lapen rat alongle ke parlo ponlongle pusi KSA amei phu Sar Mirjeng Kro sitame ningje. Jongsi longle patta 3000 do Farming Society alongle, halabangso longle arlo kebikok pulote rat atum longle le dunde pulote Sainik School puchot kali. Nelitum ke institution along ke, as a students organization abangke, nelitum kecharli ahin abangke, ajat school le van tame nelitum abangke accept nangkokji pu alamthe si nelitum kipudun. Sitame Sainik School kachedondunveklo pule kipudun ta kali, lapen halabangso alongle keduk arat alongle le kithi pu ta kali. Lasi laso alam a confusion kedokok ajoine si labangso alam ke nangkeklang. Lasi Kursing Timung abang alamthe chini pameme pensi KSA Inglongpho aphan alangli press meet along direct kapinrem pu abangke nelitum Karbi Lo Charli Asong pen abangke ning duk parpik khangjang. Athema alangli kopisi haladak kachiplang ma, kopi koson alamthe ma alangli chini pameme pensi alangli lason press meet kipi pen Karbi Students Association mate KSA aphan alangli kapinrem pon mate ka-boycott nangji pu alamthe alangli kaningje pon ke lake angkur phelong kave alam. Lasi pini nelitum dak nanglitum aphan nangkehang abangke lalo, alamthe et abangke KSA atum kidnap dam tang, kidnap det tangho pu amatsi non abangke hur chodut. Ahokpet alamthe chinine pinpen kepahancha ajoine non abangke Karbi hijanjan, APHLC along ta Karbi si kedo, BJP along ta Karbi si kedo, Congress along ta Karbi si do, ASDC along ta Karbi si do, KSA along ta Karbi saide. Non kachepho ke ilitum ke social organization, political party pule kachepho kalidet. Non kachepho nangkok abangke Karbi pen Karbi. Arleng hijansi non abangke chibhong nang varet, lam chepangjar nang varet. Lasi hala abangke chokche, lapuson atum non langno abangke Karbi Anglong along abangke puthot nangpajap thu nangnelo pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen pini nanglitum aphan, Karbi Anglong arat atum aphan kachiningridun kangtung. Ahokpet Kursing Timung aphan mo pen neli kecheng pen neli ningjelo. Kopi apotsi Kursing Timung ahem kedam nangkok ma, lapen Kursing Timung aphan kopi apotsi kangsai nangkok ma pu abangke lalo, hala ahok he alam alangli Sainik School mate haladak Langlokso along alamthe alangli ahok he alam press meet phadetlo, lapen halaso press meet kepha along ahok he alamthe si alangli kejai, lapen rat aphan kepamanghu abang si alangli keklemdet ajoine si alangli kaningje pon KSA aphan boycott nangji, KSA aphan pinremlo, longle keduk kelak alongle kechuthi ba kachojor pu alangli kaningje, lake alangli kaningje abang si kechokche. Lasi halabangso 9 October arni labangso ghotona nangkelerok, non labangso incident nanglerok, labangso alam ke nangkelerok ke kopi apotlo? Halabangso press meet along Kursing Timung alangli inut APHLC along Organizing Secretary Central Committee pune kopine ho, alangli kaningje. Halaso aputhak apotsi kopi athe si kaningje nangkok ma pu abang ke, nelitum ta alangliphan kachingki kachethan aphan seme, dak nelitum KSA osomar atum seme phone pa-call alangphan. Bonseme phone call ta alangli osomar atum aphan seme chibong dun rong. Voice record dunpo, pa-viral pi rong. Lapuson amonit pinak message le pitha screenshot kuripo, jo. Kopilo kachingki kachethanji kedolang ke. Non abang ke lapuson alamthe ahokpet alam kachiniji aphan KSA Inglong pho pen sitame haladak alangli hem an nelitum kachingki kachethan damji aphan nelitum damlo. KSA Inglong pho penta kachingki kachethanji aphan alangliphan kopi koson ma pu alam kachiniji aphan nelitum a-osomar atum pen hadak nelitum a-osomar atum damlo, chingkilo hadak. Haladak kachingki along ke kemanghu nangji alam mata ave. Lapen ladak kidnap pu alam mata ave. Athema haladak Kursing Timung ahem kedam pen, Kursing Timung non kisuman along social media along kepaklang lapulo, ajo apor damsi kidnap damdet pu. Lake ahok alam kali. Kopi apotsi ahok alam kali ma pulo tangte, labangso arni alang Kursing Timung alamthe, alangli juntu press meet kipi ke, alangli 1 baji si nelitum laso a-news kelong. 1 baji misi a-news longdet aphi chingvai chingsailo, laso alam kopi apotsi KSA Inglong pho aphan tame kapinrem, alangli kapinrem, kopi apotsi pinrem nangkok ma, lapuson aputhak abang ke nelitum sitame kachini kenangsot pu apotsi nelitum dak Diphu pen sitame, ho ahem an sitame nelitum kachingki chethan aphan dam. Bonsitame Diphu pen Howraghat an ke ketebok het kalidet, heloving. Apotsi nelitum sitame haladak damlo, hadak kele ta hem kele ta thiang danglang, bonsitame Kursing Timung abang ahem abang avedet. Hala ahem abang avedet ajoine si Kursing Timung aphan abang ke ahem alongsi inghonglo. Hala ahem along kanghong lo apor ahut abang ke KSA Lumding Road pen tame dolo, lapen dak Inglong pho pen sitame dolo, lapen komane XYZ amonit ta dopik halaso ahut. Amatsi hala komat kopi koson ne chinidetlo. Aphi abang ke Kursing nangle apor abang ke ingtingkuklo. Kursing nangkele apor ahut abang ke hadak lapu labenlo, chihangjolo, hadak chingki chethanlo, dak situation si nanglerok. Amatsi ahem kachingkilo prong hadak ke rong atum do, rong arat atum do, ahem apiso aso atum do, ya do haladak. Kechokche ke Kursing kadokave rong arat le kechokche kali mati dei. Apotsi ingthirjir asai hem do, Karbi Lo Charli Asong tame isi ingthirjir asai hem do apotsi KSA asai hem le chingvai damnang, alangli kopi apotsi kaningje ma, alangli kopi apotsi kapinrem nangkok ma, halabangso aputhak abang ke KSA asai hem le chingvai chingsai damnang pusi haladak sitame chingki chethan pen alangliphan vanlo, dak KSA Lumding Road alongsi vanlo, daksi chingki chethanlo, alangli sitame aning aklong pen diya chohang pamelo KSA atum aphan tame, lapen alangli methang amat sitame dak KSA atum aphan kaboycott nangji, ba KSA atum aphan kapinrem pu abang ke alangli methang sitame aning aklong pensi alangli dak chikubir alo. Pulo tangte alamthe ke halabangso anuvesi jut-etlo. Halabangso si alamthe jut-etlo. Kechokche Kursing Timung chinine pin pen alangli lason KSA atum aphan ningjedetlo. Halaso kaningjedet apotsi alangli kechokche, alangli KSA office along chikubirlo, alangli chikubirdet pen puthot alangliphan hem ponlo, hem pondet pen lapuson lamthe kimi nangklangji pu abang ke, nelitum abang ke manghu thuhaklo. Athema kechokche Kursing, Kursing aphan ingsailo, bang Kursing tame bang methang diya chohanglo pulote alamthe jut-etlo. Seta non kopi apotsi labangso alamthe non puthot lam kimi kimi nangklang thudetlo. Halabang ke chokche, lapen halabang ke ington nangpo. Lapen isi political party pulo tangte song atum pen, social organization atum pen kachedandun raji, kachipudun raji abang ke, labang ke aron damdedet. Lasi halaso tame kisuman alamthe nangklang thulo, Kursing aphan sitame ahem an thonunde, ajat je, lapen ahem pen nangkidnapdet pusi ningjelo. Ahem pen kakidnap kalima kalang ma abang ke hadak rong arat atum aphan nangkethekdun longvek atum aphan arjulo pulo tangte alanglitum nangthan ponji. Haladak sitame, haladak kevan ahut sitame nelitum ke Karbi Lo Charli Asong pensi kevang Putame nelitum ahupo pok aphan sitame nelitum than kang pameka. Haladak adon arap atum inut banghini atum do, haladak rong asar atum do. Alangtum nangchipudun, lapu menmen kepondet abang ke chelonledetji bo sar pu nangtum matha nangne, nelitum ke nahok ta ponpe pusi dak KSA Inglongpho pen kedunvek atum nangbe nangchethanlo. Dak KSA Inglongpho pen kedunvek atum sitame halaso apor ahut rong asar atum sitame than kang pamekalo. Jat ta nelitum vive, ketheng kechok ta ave, nelitum ari kangnang pon pu ta ave, nelitum alangphan kopine kanghoi damji pu ta nelitum jat ta ave. Only athe vet KSA aphan alangli kipu, lapen KSA aphan alangli kapinrem, halabangso aputhak klardak alam kachini aphan nelitum office along chingvaipo, alangliphan puthot, alangliphan mesen me-et mephun pen hem nangthondun pameka pu pusi ahupo aphan tame than pamekalo, lapen haladak adung arai arat atum aphan than tekang pamekalo. Lasi halabang ke ka-confuse nangji alam asi ave. Ka-kidnap pulo tangte kidnap ke lason kali mati. Ka-kidnap pulo tangte nelitum tame thanthelo. Nelitum sitame ari akeng nanghet pen hak konane si ponpo. Sitame nelitum tame KSA atum sita la-an kamatha kaveret abang kali. KSA along kedo atum an tame dak kecharli saide. Lapen kecharli bom atum ta do dak pen kecharli tangdet pen non dak Karbi akhei aphan, keklem piji aphan, longri longpat aphan, kachesong piji aphansi ladak dolo. Ladak nelitum KSA pen pulo tangte nelitum tame kamatha kangdai rat atum kali. Nelitum sitame matha pamekalo, alangli kechokche dokok apot, alangliphan nelitum, alangliphan ingsailo, lapen alangliphan ponlo, non abang ke, alangli sitame diya chohang pen, non abang ke, alam tame jut-etlo ha sunu esi. Bonsitame non abang ke, lasonsi lam kepahat chantu, lasonsi non lam kimi kevangthu, inut APHLC along amaiphu pulo, J I Kathar. Alangli kaningjethu abang ke, isi nelitum abang ning keduk kedokok abang ke lalo, mate nelitum pen, ahin pen, non pini labangso press meet kehangthu nangkok abang ke lalo. J I Kathar tame alangli KSA along keklem abanglo, Shillong kecharli bom ahut. Alangli sitame Karbi akhei atum akeduk kesung alangli chini pameka abangphu. Lapen Karbi Students Association atum keklem kedam, Karbi akhei aphan, Karbi longri aphan, longpat aphan keklem, kachesong, kadokave alam alangli chini pameka. Bontame alangli pen kiputhu, KSA pu adim, K adim abang ke Karbi kalidetlo, kidnapper pusi alang ningjelo. Pulo tangte nelitum kamatha abang ke lalo, inut political party amaiphu pulo tangte, alangli kosonsi labangso alam nangkeklang rok ma, hala abang kepakeng dunji aphansi alangli klem nangji. Inut party amaiphu pulo tangte, kopine rat atum pen, ba kopine alam kedokoklo, kepakeng dun nangji abangphu. Hala kepakeng dun nangji abangsi, non abang ke, Kursing chok ma chokche ma abang ke, alang tengne detsi, Kursing Timung kopima kaningje kechokche, kopima choklem kechokche abang ke, alangli abang ke, hadak abang, totally masi alangli langle pin pensi, non abang ke, KSA atum aphan abang ke, Karbi pu word abang paprai daksi, ladak abang ke kidnapper association pusi alangli, Students Association pusi alangli kaningje. Lasi hala abang ke, nelitum Karbi Lo Charli Asong pen tame alangliphan condemn lo, lapuson khei longri apharman karjap, khei amoi arbung atum aphan, lapuson ove kimi atum aphan, lo kecharli osomar atum aphan, aning kepaduk dun, aning keparong dunji kali, aning kepaduk dun pen, alanglitum aphan, labangso a-KSA atum aphan alangli kapinrem, alangli kaningje abang ke amen kelar abang ke, alangliphan nelitum ahin pen condemn. Labang ke alangli diya chohang vek nangji, athema alangliphan nelitum jat ta pupe, alangliphan mesen advice si nelitum longpo, mesen solution si nelitum longpo pusi nelitum kamatha. Bonsitame alangli pen abang ke, ulta abangsi nelitum abang ke longthura. Lasi hala abang chokche. Lasi halaso apor ahut, non kadokave chethangklong, labangso non alom suluk sudak, atomo nangkejap binong et abang ke lalo, kidnap, lasi halaso kidnap pu ke, kidnap pu word kaningje abangsi, lake khei ahut turlo pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong abang ningjedet. Komane kechokche dokoklo pulo tangte, komane kechokche dokoklo pulo tangte, kepakeng dun nangji ke Karbi Students Association ta nelitum ta rights do mati. Komane amonit kopine kaningje chokchedetlo pulote, nelitum tame kachingki kachethan aphan nelitum ta rights do, nelitum chingki damlo. Nelitum kachingki dam pen nelitum habit haram lagi pon kali mati. Kachingki dam pen song ingthirjir asai hem KSA Lumding Road alongsi van. Pulo tangte dak kidnap pu word masi ave. Lapen hala kidnap pu kaningje vek abang ke hala ke Karbi akhei ahut turlo pusi neli ke halatum aphan, nelitum ke Karbi Lo Charli Asong pen jong nangkok. Lasi lapuson khei an pacharvo meme, khei an chelangselet meme, don rap purial, chedam longle, chevang longle pu halaso atomon langno abangke puthot ilitum along nangjap nangnelo. Lasi ington nangpo. Lasi pulo Karbi Lo Charli Asong pen non tame rat athengno nelitum tame ningjelo je labangso alam kidnap puke lake kidnap puke alam et abangke lake ahok kali, lake komane kepahancha hala Kursing Timung kechokche kedokok ajoine kaningje keledet ajoine alangliphan tame kechokche pu ta nelitum jongno, alangli kachininedet apotsi lapuson ningje nangkok thailo mene. Lasi halaso kachininedet pen kaningjedet aputhaksi nelitum abang pakeng dunlo. Lason athaksi nelitum Karbi Lo Charli Asong tame choklap theklap thekpet pu kali. Nelitum tame kechokche do pulo tangte nelitum Karbi Lo Charli Asong aphan tame nangkepakeng dun nangji ke APHLC atum chot kalilo. BJP atum ta nangpakeng nangpo, Congress atum ta nangpakeng dun nangpo, ASDC atum ta nangpakeng nangpo, kadokave Karbi Anglong arat, Karbi akhei atum ta nelitum aphan advice ke nangpidun me, kechokche atum nelitum aphan nangpakeng dun me. Setame Karbi Lo Charli Asong atum non lapuson a-situation ahut ningje dun nangji pu amat arbok dun aret, chokche pu amat chokche pu jongdun thip pu abang kalidet nangji. Nanglitum matha pame katha, Karbi Lo Charli Asong tame amethang ale aphan le keklem kali. Dak Karbi Lo Charli Asong atum keklem kedam atum si chechinilo. Khei longri longpat aphan arnivang nelitum kachesong. Khei longri aphan nelitum border issue pen nanglok ason tin issue nelitum arjapdun. Bonsitame party, political party atum inut banghini kechokche ajoine osomar atum ko-an labangso akhei apharman karjap atum tame aning dukdet titi. Kedamtang sitame nangtum theklonglo. Karbi Lo Charli Asong Hamren Regional Committee pen dode sangse KSA pen kalilo. Karbi pu a-word abangsi alangli ke kidnap, Karbi pu adim si kidnap pule kaningje pulote alang ta Karbi lo, alang ta kidnapper lo. Apotsi hala abangke Karbi Lo Charli Asong aphan det kalilo. Karbi arat aphan, Karbi amphang aphansi alangli ke diya chohang nangpo. Labangke nelitum Karbi Lo Charli Asong pen tame, labangke nelitum pen demand lo, lapen halabangso Karbi pu a-word alang kepaprai, Karbi pu alang kidnapper pu kaningje abangke lake chokche, halabang alangli diya chohangvek nangpo lake. Jongsi diya chohanghe pulo tangte monit atum ke kachipabi mate kechokche adim do ke alangli pirthe along monit, madu monit ta chechinilo. Isi abangke thank you lapen isi abangke sorry pu a-word abangke lake most important lake monit akai lo. Alangli jongsi kopine khei aphan keklem mesen pulote, alangli kedamtang an kopine kachesong mesen pulote nelitum ahin tame thank you pupo. Sitame alangli tame jongsi kopine kechokche dokok te alang tame sorry pu a-word abang chehang nangkok. Halabangso sorry pu chehang nangji adim abang alangli diya chohang nangpo. Alang diya alangsi chohanghe pulo tangte Karbi Lo Charli Asong pen keklem nangji, kedam nangji abangke, labangke nelitum pen tame, nelitum pen tame, jongsi alangli diya chohanghedet pulote nelitum tame isibak step abang nelitum dengpon nangkokpo, lapen isibak mesen, lapen nelitum abang tame sodak abang nelitum ta kachesong abang nelitum ta step abang deng nangkokpo labangke. Lo dak, amatsi halaso Lumding Road pen ta vanglo. Amatsi KSA Lumding Road atum pen ta vanglo, KSA Inglongpho pen vanglo. Ta mane la Sukur abang nangledet chet, Kursing abang nangledet chet. Kursing Timung ahem nangledet chetlo, aphi ahem nangchele pen abangke lalo, alangli bike pen vanglo, alangli kesun pen pu nelitum kachini alam he. Alangli bike pen sun pensi alangli hem damlo. Lapen alangli damdet pen abangke alangli hem arlo le chingki nang pulo, sitame halaso ahut pu langdamlo pulote monit amatsi do-olo halaso ahut abang. Amatsi halaso ahut la nangtum nelo ne, pum nelo ne, third party kopi koson ne dopiklo mati de. Seta halaso situation ahut abang kada kachingki chethan abangke, labangke situation kalidetlo. Apotsi office pon nangpo pulo. Office vanlo pulo tangte kadokave keme khengno alam itum chethan longpo, chingki longpo. Dak areng kepasui aphan ta kali, ketheng kechoi aphan ta kali, bonta ahok alam karju kachethan aphansi kevanji. Sitame halaso ahut a-sandal kavedet ajoine, sandal kavedet ajoine abangke lalo. Alangli hem along chiludamlo, haladak monit dopik. Amatsi kevang ahut abang alangli monit dopik amatsi sandal ta koson ne kopine nelitum abang chininedetlo, halaso abangke avedetlo bon. Nelitum kachini ateng te arjulo sitame, sandal kosonsi kavedet ma pu abangke nelitum tame nelitum abang la-an abang chinine. Bonsitame alangliphan pulo alang to chevan tengne lo ne, ma kopi koson ne sitame haladak abangke rong arat aphan arjulo te chinipo. Nelitum kachethur hele kevan ta kali, ari akeng kekok hele kevan kali, a-sandal kepangjarpi la kevan kali. Nelitum KSA pen ta kopi kalo mati, nelitum ta Kursing Timung a-sandal choplok nangpo ke di. Amethang choplok joklo, amat alang kopi koson lo ne amatsi sandal ta avedetlo, nelitum tame aphi chinilo, lapu lapen kopi nelitum chinine. Bonsitame nelitum Halaso kachini ateng pulo tangte alangliphan sandal sitame alangliphan avedet apot abangke alang chipulo nampipo puta ningjebom aso abang. Sitame alangli abang si nangnelo pulo. Lapen ako kedam ahut sitame alangli lasonsi chiningjelo. Alangli kedam ahut abang tame dak office along ingsaidet pen, diya changdet pen, alangliphan hu rong asor, rong arat atum aphan kethan tekang ateng, ahupo atum aphan kethan tekang ateng pensi, dak mesen met pensi hem nangchetongdunji pu dak lamchak kechipi tekang do, lamthe chipi tekang do, netum kepon kangnang, netum kenep kali, netum ahokpet, netum office chiponji, office kachingvai dam pen, Lumding Road halatum vanlo, bang dak chingvailo, hadak pen diya ta chohanglo. Hem kethon apor sitame alangsi methangsi chipulo, alangli gari arlo mata alangli ningduk, alangli kethon atum si nangthan veklo. Gari arlo mata me alangli chipulo, ne KSA aphan, Karbi akhei aphan, halaso Karbi akhei, Karbi arat aphan neli pini labangso alam kaningjedet ajoine, KSA atum aphan kangsai ajoine, neli therak nangpiklo, neli chokchepiklo pusi alangli ase kethe pensi chiru ponsi hem ta damlo. Bonsitame alangli pulo, aphi abangke neliphan hem an abangke nangthondun nangnelo, nanglitum tame ako kachevang heloving lang pusi neliphan dak an ta choklo, neliphan auto bhara nanglonot ta amethangsi kachipu. Sitame hala abangke nelitum ahin penke lake klardak non abang mete nelitum chipulo, alangphan tame hem an tame thondunji pulo, hadak hem an tame than tekang pamekalo. Bonsitame methangsi hala abangke, hem abangke nangthondun nanglo, dak an ta choklo. Lasi alangli methang masi lake kachipu. Lasi hala abangke nelitum ahin penke thangta nelitum kechokche thekdam longle. Lasi alangliphan sitame jongsi ining kehang pu ta ri kengkok hang atovar si varkang phitpo ke. Lata kali mat. Non abangke auto bhara tame alangphan lodun, alangli ingsamjin masi hem ta chelelo. Pen thang areng ahut tame paphophe. Bonsitame laso incident along klang-et aphi abangke ingsai-et, chingsai-et pen alang diya chohang aphi hem chedamlo, hem chele pamelo. La-an aphi abang alam chelarphit abangke lake manghumeme. Hala abangke nelitum tame ningduklo. Lapen halaso apor sitame ajo apor ako inut banghini atum abang APHLC along lone, komat atum along ne chininedetlo, sitame kachini ateng pulote APHLC along atum pusi pu. Dak central office tame vang pen kangri lone kangkrang lone monit ke-ong su kali bo. Dak students atum exam do. Exam do sitame alanglitum dak vang pen tebur suki nangphalangno tekang ta dolo. Hala tame nelitum ningduk pape. Dak det chot kali, Lumding Road office along ta lason do. Lasi halaso a-ot abangke lake APHLC atum a-ot kali. Karbi akhei apharman jongsi keklempi, Karbi akhei ajoine si alangli karjap pulo tangte, lapuson labangso a-KSA office along kevang pen osomar atum aphan kether kang, kehap tekang, nangthengpon ro pu tangho, nangchokponpo, nangtumphan nangponpo, yappo pu kether tekang, kehap tekang ke lake aron kali. Halatum chinilo ne, chinine lone. Labangso a-KSA Inglongpho mate nelitum a-KSA along pen alam si neli chipulo. Labangso KSA along nangkeklemdun pen pini officers nangman nangdopik. Labangso a-KSA ajoine pini Karbi akhei rengdok rengni kedolong. Pini labangso Karbi Students Association amang kethek ajoine 1959 pen labangso Karbi akhei apharman keraikomji aphan labangso asong amahang thekdet pen Karbi akhei lun lam ki pen danglok asontin every issues karjapdun thip klemthup ke Karbi Lo Charli Asong atum henlo. Lasi halabangso asong along kangthirjir asong along, labangso asong along pen dak officer nangman dopiklo, arleng athe nangman dopiklo, ason ason monit nangman dopiklo. Halabangso asong ingthirjir ahem along si alanglitum kevang pak pen tebur suki kephalangno tekang ke lake chokchepik lapen halabang nelitum Central Committee ahin pen tame halabang nelitum condemn lo. Lapuson a-ot abangke avedet nangji. Non abangke rat athengno abangke one sided abang si alangtum chepaklang chot. KSA aphan si keheno kebok chot. KSA aphan si kidnap parpu. Tangte APHLC kejapon J I Kathar chini ma chine ma. Ilong vet kali, longni office osomar atum, lo kecharli osomar atum aphan kepather dam, kepahap dam ke, office kephalangno dam ke, tebur suki kephalangno dam ke, halake Karbi akhei apharman lo ma alangli, Karbi akhei kachinghon lo ma lake, J I Kathar abang labangso aputhak abang chinivek nangji. Lasi nelitum ahin pen condemn lo, lapen hala mo pen nanglitum nangkarju, sandal kave tangho ajat ave pu abangke, labangke clear lo, nelitum nangthandaklo, lake nelitum thang kechokche theklongle. Lapen alangliphan ahem pen kevan tame office along kevan ke, ka-kidnap kali, kechokche adim, kepake. Hala kepake abangke, nelitum tame methang amonit, methang arat aso atum kechokche adim kepake nelitum ke, nelitum Karbi Lo Charli Asong ta, nelitum isi a-right do, nelitum tame isi inut amonit aphan kepake neli aphan ke, nelitum kethan kemum nangji tame, nelitum along, nelitum tame keklem nangji, nelitum asai lo lake. Lasi nelitum lake chokche dokok tame, Nanglitum tame nangpakeng dun nangpo. Lapen sitame halabangso pu abangke ajo apor dampak pen sahem dak ke kinep dampo. Ta ajo apor lake damta kali. Dak pen damlo, kedam helovinglo, bang hula dak dam pen ingtingkuklo, amonit kevang bang ingtingkuklo, sitame kevang pen chingki chethanlo, office chingki chethanlo, alam ta jut. Laso apor ahut sitame amek ahem arit chiri bup pen KSA Hamren Regional Committee pen abitung pen si alangtum hadak dodam koklo, rong arat atum pen amen aning pathe damo dorapet chorapet thakrapet si ladak border tame chesong dolo. Bonta APHLC amei phulo ne kopilo ne J I Kathar abang kaningje thu. Latum ke pohora si tondam kopak si ningje thu. Lake ko-ansi keme kechoklo mathatha. Karbi akhei abang chinghonlo ma lahenlo ma. Alangli dodun thekthedetlo, cherapdun thekthedetlo pulo tangte, mesenlo KSA atum dak border kachesong dam, border aputhak alangtum karjap ke mepiklo. Encouragement si pidun nai mati. Non apor sitame soluk sodak atum on kevangji angring thepikdun. Lake khei hiya nangbong non ke. Labangso kepavedetji aphansi alangli tame inut amei phu pulote matha pon nangji. Non abangke kidnappers pusi ako ningje thurong. Karbi pu abangke alangli paprai. Karbi Lo Charli Asong pen ke mantune ta khei virchok nang, longri virchok nang pu abangke netum mantune ta netum ning hanghe. Lapen Karbi Lo Charli Asong pen abangke khei hiyan pacharlo dun nang pu abangke netum ke ning hanghe. Apotsi pamuhejong sitame neli ningjelo ke. Nelitum amei phu pen sitame, netum sitame isi Ingthir Jirpo Asong 1959 si amahang kethek. Pulo tangte nelitum ta isi aron do. Netum song keklem netum tame aron do. Lasi hala netum aron ateng pensi, constitution atengsi netum tame follow bomlo. Netum halaso ateng pensi netum tame sai abang netum klem bom. Lason athaksi netum abang mathalo, APHLC pen sitame hala puta president a-secretary atum do. Alangtum Central Committee members, office bearers atum do. Nelitum ahin pen abangke kachingki kachethanji aphan abangke, monsam kepavanji aphan abangke, Karbi Lo Charli Asong pen abangke anytime nelitum abangke ready lo, lapen netum kachingki kachethanji aphan sitame nelitum abangke welcome. Bonsitame non abangke theklong abangke lalo, kachingki kachethan kachepamelaiji atum abangsi, hala amei phu abangsi non abangke kalile alam kaningje apor ajoine amatsi non abangke kachingki kachethan abangke non amatke lapuson abangke chingkiji atovar abangke rino dak. Lasi halabangso atovar abang kiri aphan abangke kadokave Karbi Anglong arat atum sitame nangcherapdun nangpo, nangbor-idun nangpo alam abangke lalo. Lasi nelitum abangke monsam kepavanji aphan abangke pu hin hin lam kachepangjartot, kacheputot, kachepusit abangke avedet nangpo, hala abangke nelitum sitame ning hanghe, lapen nelitum sitame khei hiya nangbong, korte hiya nangbong, chingki ke seset seset abangke nelitum nangne, ning choi seset seset abangke nangne. Itum ke klem rapet nangpo, dam rapet nangpo, lapen ning isi do pensi itum Karbi Anglong itum Article 244A tame itum pachun pon nangpo, hemprek pen danglok itum kadokave issue along tame itum arjap pon rapet nangpo. Lasi halabangso kachesik kachedang abangke nelitum KSA pen abangke, nelitum abangke anytime tame ready lo. Damlo pulo tangte laso aputhaksi neli tame pu. Mo pen neli ningjelo mati dei. Nelitum ta song ta nelitum ta aron do. Nelitum ta song aron atengsi nelitum dampo. Jongsi APHLC along organizing secretary Kursing Timung, jongsi alangli chini pame, alang ta president secretary do, nelitum si damchonni la kali mati. Alangli sitame laso press statement pipe ko, nelitum KSA a president secretary aphan alang nangchingki kachethan dolo mante. Ave mati. Dei, lasi ave. Lasi kechokche ke langdamlo pulo dak Kursing Timung dak kechokche dolo. Kursing Timung kechokche ave pulote pini labangso alam nangklangklelo. Lasi halaso alam abangke neli non nangliphan nangthakdun nangtum lalo. Je ahoklo nelitum sitame official chingki nangji apotlo. Sitame halaso kachingki apor kavedet abangke kopi pulo pulo tangte, nelitum sitame, nelitum aphan tame lamthe sinar juje pin pen si alanglitum direct ke press meet pinangkok pidetlo mati. Labangke alangtum tame alangtumsi aron ta karkan papranglo. Nelitum ke haladak Sainik School along kedam pen ta nelitum ke APHLC aphan sorsar damde. Madu political party aphan nelitum ke pudamde. Ahokpet school kevanji pulo, labangso institution kevanji kopi koson ma, hala kachini aphansi nelitum kedam mati. Pulo tangte alangli sitame nelitum amei pu atum aphan concern avepin pen kopi pusi nelitum aphan kapinremlo. Lapen KSA aphan kopi pusi alangli boycott nangji pu alangli kaningjelo. Lasi halabang kechokche. Lasi halaso adim along abangke lalo. Labangke kechokche ke komatlo. Halaso kechokche kedo adim along abangke kachepakeng pen aphan le tovar abang ri nang. Solangdo Karbi arat do-an aphan kachinghon parpik, pai phurun, pi phurun, po phurun, korte ingjir pen danglok, kadokave aphan sitame nelitum Karbi Lo Charli Asong pen kachiningri abangke lalo. Netum Karbi Lo Charli Asong setame mesen me-et pen khei apharman si netum tame karjap. Lasi hala labangso apor ahut komane inut banghini ajoine ilitum lapuson tomon nangno mate lapuson abangke ilitum along labangso alamthe non alom abangke lapuson abang ansose kepangdangdedetji aphansi nanglitum aphan chiningrilo. Lapen nanglitum kali kalang alamthe abangke Karbi Lo Charli Asong aphan tame nanglitum karbok abangke labang chokche. Athema nangli KSA aphan jongsi nanglitum karbok kapinremlo pulotangte nanglitum ta anuttin ta Karbi pulotangte nanglitum methang si nanglitum kachipinremlo. Laso apotsi netum Karbi Lo Charli Asong pen pini labangso non alom kahuri sai alamthe abangke nelitum pini abangke nanglitum aphan chepaklangji aphan mate netum aning aklong alam nangchethanji aphansi nanglitum kadokave media korte aphan netum chupha ponlo. Lasi kevangjilang abangke labangso Sainik School aputhak ahok alam haladak longle alam pen danglok, school alam pen danglok, kali kalang ajat tame ati a-et patini-et aphisi netum officially netum dak KSA netum ta president lapen secretary atum do, alanglitum athap pamekap pensi decision pidun vekji. Lapen nelitum same rong asor keduk kelak longle thijok pensi netum ke school kachedondunji pu abangke, labangke lake non tame netum ke stand clear lo, lake netum amaiphu same ningjelo, rong arat alongle kethi longle, lasi hala abangke rong arat alongle kethi along abangke KSA pen tame arjapdunji pusi netum abangke pini bak dak abang netum paklanglo. Lasi netum official statement abangke mo president secretary atumsi mo labangso aputhak abang kadokave alam nangthanpo. Same pini abangke lalo, nangtum aphan nangkepha abang ta, nangtum aphan kadokave Karbi Anglong arat atum aphan same nelitum kachethang kangtung abangke lalo, nelitum aphan kechokche do-an nelitum aphan rat atum le nangpakengdunnon. Madu tame nelitum aphan nangpakengdunji nangtum rights do. Bonsitame nelitum aphan nangkepakengdunji tame kangton kangthi pen kalidet nangji, nangtum lam kanglit pen kalidet nangji, nangtum man peng kedo pen, nangtum Karbi ove kimi atum aphan, lo kacharli osomar atum aphan, khei longri apharman kejaponji atum aphan, langsose nangtum bidi sore keme pen nangtum nangcherap nangchetongdunpo pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen pini nelitum pu office secretary Sar Angtong Ingti kehai lapen pu nelitum along IT cell pen Davidson Kro lapen neli Barnabas Killing, nelitum bangkethom ahin pen same nelitum nanglitum rat athengno nelitum pini labangso a press meet pen nelitum nangtum aphan nangchethan ponlo.